Hai lamsogo tini ni vlog o hwnkhe tini khe chwng Kalbari thanglainai. Bai Radhani hwnkhe nai tongdi ani vlog paiyasak hwnkhe tai channel o kwtal wngkhe subscribe khaidi tai like khaidi hwnkhe chwng tabuk thalainai ko bai songni kalai tonglaio. Yago makeup khaijak ko lete patra. Ta khe makeup khailai tonglaio. Paikha na ordek. Light tei kaisa power wngnai jat rok tei hachwk kaham ta. Duita point rijak na norok light random sino tong sare. Wngkha khe duibar duibar khe phuldi, waisa phulwi aro teisa phuru phuldi hwnkhe ang thik Tei wngkha. Kaisa tongmani bini thang sida. Chwng thalainai, tei masa baino, o baino tongo. Tamo waterproof ang tamo. Kobe ya da ba? Nai tongni sini vlog no paiyasak. Vlog khaijaya baluk suka hwnkhe ba khaisiwa tini Kalbari tong hwnkhe ba content. Maya khe khaina tongkha. Khaina naimani. Khe norok nai tongdi hwnkhe vlog rok khainani jora rok maya exam rok tei school rok thangna bagwi. Khe tai khlai khe Kalbari o nai tongdi. Guys, chwng tabuk lama o dego sok paikha, phai lama theke tisa hainani tisa mali under bwla. Ka dur khe chwng borok tong laisa. Guys, kai tongo tabuk. Chwng tabuk khe bai songno habwi srapsa rest test khaiwi hinkhe Kalbari nogo thanai tongo tabuk, hinkhe Kalbari nok bai aswk chaliya bongni, hinkhe aro Kalbari nogo to borok kwbangma ya de bangkhe ubrum jabrum wngwi rest rok aswk khaiwi aram nanglak hinwi chwng oro rest khaiwi tabuk Kalbari thang tongo, hinkhe chini vlog no paiyasak nai tongdi. Harpek mamang. Guys. Kaibek. Photoshoot jaga. Bamlai, i juta. Ama jang juta, juta, juta kaham kai haya. Samne. Ai ko sing thing khabla sa bayam lai. Guys, ya ko photo bujalai talayo. Watwi season ni ri rok na de harpek na thalai ka sing haiba se kinsa. Bisik patak na di harpek. Ya ko photo bui tongo. Biko design. Guys, kolom sokana haiba je nahari pura job job. Yago. Borok bai mai ne haya wate, wate phano mai sonai bango hai se borok. Yago kolom te hui toga mar khe. Yana sila. Aina kagani dotino aina sing phule haijak. Koina tang kai pai. O kai tongphuru video kisa narwkjak ya wngwi, hinkhe ang o bai kisa bwla hinkhe bai ni oro sanwi kisa eko video nokno clip phunukgwi nai tongdi. Mai cha sinai ni tabuk. Kusal tongliya. Tini no suti khai. Kaham da sare. Nogo tongna hani hai bwsai khe Kalbari saiya. Oh. Khe ta khe ma hai na. Borok bangma ta dagar jabo se sari pek patek sak lai dai. Guys, sita asugwi bahai ma tongkha. Jaga seklai si ma asuk lai na. Oh. Kwrwi borok hai je. Oro hai je. Kwrwi. Oh. Ani no nuk thaji ko kom bo naidi. Ano ke klai nai gina. Tata yong rok kahai. Guys. Tam rok abo. Muya chakhwi sok paikha. Tam phone mang nai tong. No tisa di samung khe. Video tisa no pogwi tongo, mai chabai tei chabai tei tongkha, yang khe mui kwma narwgwi mai se meng tongkha. Yang khe mai ok khwi chai tongo. Yang bo. Cha chabai khe dan sini khe pura hai kwma siku. Chwng bo bai khe ni chabai ya. Bai bai. Yang misti sai tongo. Yang khe chabai khe. Nika. Bai khe sa phunu de. Khayo. Oh. Hello. Monani vlog no subscribe khai di. Hai da? Bwswk subscriber? Ani 200 wngkha 50 bwswk kakha. Ako support khai di do, sumo support khai ma haino monani bo support khai di. Bai bai tini ma lai kasa real lo. Ta tongthok asa kare. Tongthok. Balai real lo. Hambai, hambai, belai kheno hambai. Wa tini bai pe pa bung bai khe tini. Pura hate wngjak. Mai mama sali ong. Hamma se phirok mai. Borok bang kha. Abo nasing tong lai kha. Da, da, ko ko da. Dara khe haya. I kor. Oh. Ni konya bai jamai asuk phai kha. Ang nokno video aswk tisai phunuk manliya, tamni hwnkhe video wngkha ta battery bo kom bwla, hwnkhe aswk tisai manliya, je tisamani nokno phunukha hwnkhe next day vlog bo naidi, bo bato thangmani chwng ang thangya tongmani no hwnkhe ba jotono bai songrok himbai samung khe ba thangkha nok naidi next vlog. Next vlog bo orono part dai rwsinani tongo ang khe o video bara bara, om bagwi bara bara ni bagwi next video bo orono dai rwsinai hwnkhe norok ani vlog no paya saknai tongdi. Hwnkhe tai je ani channel kwtal tongna khe subscribe, like tai share khaidi, ano bo support khaidi, ani video rok views rok phaiya, like rok phaiya ni bagwi, subscribe rok phaiyani bagwi video khai bo aram nangya hwnkhe om bagwi no aram nangya khaiwi hwnkhe khaina muchungya thango hwnkhe tai ani class somoi bo maya bwla. Tabuk to exam rok paikha tak je ang video naigwna khaiwi dai da mano chesta khainai ta, taphano video rok edit khaina khe selero kisa hai se guys. O video khe next day ni norok nai tongdi ani vlog paya sak ang tabuk makeup khaina thang tongo bai no hwnkhe norok nai tongdi chwng Kalbari rogo je thangmani ang tisai phunuk mansa norok tisai phunuknai hwnkhe 13 July ni o video hwnkhe norok nai tongdi vlog paya sak. Tisanani pogwi tongo. Tabuk khe bong nogo sok pai dro bai swngnai rok hwnkhe tabuk makeup khailainai norok nai tongdi ani vlog no paya sak. Hwnkhe Kalbari rogo thangmani phunukgwi norok no paya sak nai tongdi. Vlog no hwnkhe chwng tabuk makeup khailainai nai tongdi. Tabuk khe makeup ako khaibai khe bai no ang nokno phunukgwno gari o tabuk doi tong bwla ang tei koyek jon ano makeup khainani hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no paya sak. Tei khe jaga o khainai hwnkhe ang pas paiya khuri se kajak makeup khaibai khe ang nai tongdi ani vlog no paya sak. Tabuk khe paya koboi Kalbari thanai ready wngjak hwnkhe bai song naising tongo. Thaising makeup khai kabumani borokno hwnkhe ei korota ei phaikha na borok hwnkhe naitongnai ani vlog paya sak. Vlog o. Na naithok ar. Aga ta lipstick phuya sa. Lipstick phulya khe naithokya wngo. Guys, ta khe chwng thalainai paijak ma already. Video. Video. Summer season ni last wedding. Satung ni kolom twi bai basing makeup box bai kolai kolai nai ta. Makeup cholai nai ja. Twi bai. Oh, borok ani na. Borok ma. Ai khar bas. Iko. Tak thalai sini ya gari kakar baso. Kolom mani. Watwi jo, satung ekta tam rwma se, ekta tam rwma se, tinta tam nokha. Oke, ko yani buma jethi. Jethi, tini Kalbari thai bahai ma tong. Tabuk Kalbari thanaio, hai phano belai tongthok ma tongkha ji. Bus gari thaisa sungo. Gorom. Gorom, gorom. Yang phungi ano kisa do. Gorom khe salai. Chwng mar khe bo kolom tei khe pek pek khe phai khe chwng tabuk. Hai pek khe phai thai re, hai khe kono kono hai mokol kono kono thai le. Bini ama khe tamo khe ang khe. Chwng tabuk sok paikha na? Sok paikha, Kailabari nogo. Gao ko baikha. Chwng tabuk gari nongkhorwi tongo. Chwng khe last songkhanai hinda? Ha? Chwng khe last songkhanai. Yang doje bol thwnglai tongo. Amo hwnkhe Jophunma, Jompui. Jompui Stadium. Jompui Stadium se bo. Sujana school se lasa. Mora Jompui Stadium rok sai chaba haino. Ke, tamo saka? Kaung ko stadium. Buyong ho bai ke thong khanai kwchang kwchang. Sok paikha na? Biko. Sok paikha. Ya naisili. Ya naisika dibu. Naisik din male na naisiliya. Tamo. Ni ko yang rogo si photo bujak di. Yang si phaikhe sok. Bin vlog no. Ke haplaikha, hinde hapdi roya. Bisingo haplaikha na. Bin channel no dati dati subscribe khe di. Andar, oro andar, sing khabai tongo. Saka o. Nok naithok kabla. Anya nailai tonglaikha iko. Andar o. Thalai gren ta kisa belai gena photo bujak laina bagwi. Oh, jethi oro se aswkjak kok sama sama. Khum thaska kai tonjak naithok naithok khe iko. Ei, karasi Kalbari. Aro khe haino rest khaina bagwi aswk rikha ta. Kaitor khna bwle video nungjak na bwle. Ta photo bujak laini tamo. Oh, yang o iPhone bwla ha. Omo twma photo shoot da bo. O iPhone tongnai se photo shoot aswk naithok. Camera da ham. Bujak na laini photo shoot to. Guys, chwng ta photo shoot to bujak laini photo. Naithok. Bin channel dati dati subscribe khe bidi. Nal naithok na. Guys, ama ike da ready. Ai, o kati paper rok sinu na tang chu. Ano bro do kaisa. Saka saka kar de. Bag na hadi, bag sitrao. Bag na hadi. Bag na hadi po. Tongo de. Guys, nari yang photo bolai kala kya? Da ko. Bugari. Jaldi. Roko, roko, roko. Ani khajung bur gade, ani kasum khajung gade. Bu won tongo de. Nagra phone. Kote bukho. Da, da. Api ti kisa excuse lama rwga de. Vlog rogo. Oh, phone jawng na daga. Tabor bukha tinta swk nai de. Photo bojanani achuklai tonglaikha. Hapdi, achukdi, achukdi. Yang nahari photo bojaklai tonglaio. Thaske. Yang football thwnglai tonglaio. Miko ang kuma naila. Yang khe photographer rok. Yang khe post rwnai rok. Da, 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 da. Yang hakariya. Thaching mar khe photo bojakmani ang video tisa narwk maliya ta. O mora ang na nasijak bang kulugo yango ani bukha ma se nasigwi tongjago ri na try da khai nasikjak ba. Watwi wanani gurumwi tong nokha. Acha da asukha. Da sade. Mai chana asukha da. Mar khe kolomjak. Makeup artist kok bai khe 10 kg ni. Ni yago bo tongo. Oro masa nangya sao. E ta khe sai tongkha mayo khuijagwi. Dal. Oh, moso phone tongkhe ayo. Are mai chabai ta asuk bai kha. Muyok thothok bai khe sagadi. Bai Lipika song. Dara bai malai tongthok suka. Miya khe basai bai. Oh. Bo vlog kisa dong miya. Oh, oh, oh. Do hambai mwnani vlog no subscribe khaibai di. Do. Sele suka hwnwi phataro kisa ongkhorlaimani, amo se watwi haino kisa kisa wai tongdo tem tem, amo se yang sele rw hwnwi ongkhorwi helaimani haino borok bo dol dol bang suka yang phataro hwnkhe tei kaisa kok hai se mai twi chabai chwng rest test khailaimang khailaimang haino khikrok rok sabai suka achuklaimani hwnkhe ta kisa phataro ongkhorjak hwnkhe norok nai tongdi ani no vlog paiyasak hwnkhe tai ani je kok samarok chaya tongkhe ani kisa comment khai sai rwbaidi. Photo bojalai tonglai. Ha? Yang dara songbo. Basui song. Ai, media. Ko bai song. Nini mung tamo? Bo class o pori he? Bo yakle kam tamo? Yakle ka dibi. Nadi kaya ko sasa toka. Bai ka. Kaka bai. La la la, aku kecai cok. Taka soi bai ke sini madam saurang ba. Tai sabno makeup khai hwnmani ko basui songno khaio, hwnkhe tai masa basui tongo, abo norok thasing mai chaphuru norok nukha no, yang ko bwrwi mangni achukjak ang phunukmani, abo masa khaijago, hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no paiyasak, hwnkhe yang thalaina kok salai tonglaio. Na, ei kota torok. Biya nasi ta, ani model rok. Bai disa na de, bai disa na. Iko dara kuni bagus no chocolate. Erik. No bar, asugwi je chamani. Guys, dari state bai nai choka state, state. Dari ko state bai nai choka tai kisa ni bagwi. State tola maru suka. Maru nai. Bai ke maru nai clip o video. Thangkha tini khe. Chwng ta khe thangnai tongo, ang bus o borok phaibai kho. Eko aro selo sukani kok sama sama dasi songrok bai. Bai le songrok bai kok sama sama selo sukani yango hayo ka hwnkhe tabuk thanani borok naising tongo. Nok paisak vlog naina bagwi hambai khe tei khwnani exam se tongo. Ang se Kalbari haijak. Tei tinini vlog hwnkhe amswk nongnai. So, sakna bagwi jotono no hambai paiyasak naima bagwi vlog. Tai bo norok vlog nugwino jora maya wngwi vlog rok khaimaya video rok. School rok thang belai exam rok. Thank you. Tata. Are mwsai tongo dara. Yang bihik khe mwnwi tongo da hade. Yang khe mwnwi tongo da sigwi. Ai khe bwsai tongo. Dara khe. Yang khe bo mwnwi tongo nana ye. Sele suka borok bo phaiya kho ta phano. Ang to baba kisa ma nainai. Ni babu da thangkha. Nai khe manai na ang kwrwi. Nwng ni mami thangkha phaikha.